Jotor lapso piro an channel lo tai tamani hingga titi YouTube dong pane YouTube kaisa news nukha Dangor TV o tamani nai rung filjak mani te tamani hingga borok narikil bagan thanglai borok tese piro podde da thang podde monta angbo kangke saimaya Dangor TV o sinuk siwo hingga piro podno khana filjagui rung filjagui kupung sai tongha hingga jang age puro filjak mani beshi lang ge khana koi ek masung khana abon siseng mane bukhani asuk pogya khuta rung filjagu hini ajagani eseng bukhau tong khosini ge teisa seng haini hai nuk phirkha mangpli domboro filjak mani rung kothorma waitcha bani filjaka borok tamung khana cherai khundai okra chakra jotono borok ek family nung khana borok kupung sai tongkha aidi orang mangpli phunugano okay o dombor tei bo happen Tripura ni famous sursin Tripura ni sibinda ya sara desh ni borok phai dombor tei ma phai nai phayo te narkel bagan bo nai phayo engkai naidi engkai jeng duibat deramung nukha tasuk jora tei bini mela buskang bon to mela ungnan banai tongo channel kedan lo kebo kisa subscribe khadi te like comment share ro khadi o mano bel nang mani kisa share ro khadi jate se dombor thang porobo jate sotoroko khai thangnai te age bura buri chuna sang saman bo khanaka dombor thang poro ruka poro jang bokhao hamye tawan sogdi hinai abo kubui nong khana norbo kisa wan sobai thangladi je melao thanglane rok kisa sotoroko khai thangladi jate deraya kuriatei engkai naina ne kisa mangpli